Anlamıyor musunuz? Hepimiz de yeni yetme gençler gibi hareket ediyoruz. Yani ne diyorsun sen? İksir sahte olsa bile kendimizi yaşlı hissetmiyoruz, öyle mi? Son kuruşunuza kadar sizi soyduğu için İzma'ya teşekkür etmelisiniz. Hayır, bu doğru olamaz. Şunu yakalayın! Geri çekilin, yoksa bunu kullanırım. Öksürük şurubu mu? Hayır, yaptığım en şeytani, en acımasız iksir. Bunu içtiğim zaman bana dokunamazsınız bile. Yakalayın şunu! Seni cadı buraya gel. Ha, şuna bakın, ne tatlı şey kadar şeker. Gördünüz mü, söylemiştim. Çok garip. Hiçbir yere ayrılmayın. En son videolar ve daha fazlasını ilk izleyen siz olmak ister misiniz? Öyleyse abone olmak için hemen Disney Channel logosuna tıklayın. Ya da diğer muhteşem diziler için sol veya sağdaki kutuya. YouTube'da Disney Channel'ı izlediğiniz için teşekkür ederiz.